tawˇ yaw leh, chi a meh oˇ ve yaꞈ nyi a shaꞈ piˇ ve ce ngaˬ hpehꞈ pawˬ leh yaˇ, ngaˬ pa hawˬ ve teˇ g'aˇ hk'e te, ngaˬ pa htaˇ ve liˇ teˇ g'aˇ chehˇ sheˍ ve, ngaˬ g'aˇ iˉ caˍ e leh, ngaˬ hpu awˬ paw caˍ e, hk'e te ngaˬ g'aˇ iˉ caˍ e hawˬ ve ngaˬ pa, hk'e te ngaˬ pa hawˬ ve pawˬ leh hawˬ ve awˬ paw, yehˬ leh cawˇ yaˇ. Hk'e te ve, ngaˬ leuˉ ngaˬ awˬ ve awˬ na maˇ cawˬ meh ve, ngaˬ na teˇ hpaˍ ngaˬ viꞈ teˇ g'aˇ leh suh yaˇ hk'e te, ngaˬ na yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ leh suh yaˇ hk'e te, ngaˬ teˇ g'aˇ leh chehˇ a leh, hk'e te ngaˬ hpehꞈ pawˬ leh chi ngaˬ uˉ htaˇ oˇ lo naˬ lo naˬ ngehˉ naˬ yaˇ lo chehˇ lo teˇ miˇ lo te leh, mvuhˇ naˆ kiˬ hawˬ yaˇ sheˍ teˇ geh maˇ chehˇ meh. Yawˇ maˬ lo naˬ shehˍ lo chehˇ leh, ngaˬ pa ngaˬ hehˉ mvuhˇ naˆ kiˬ hawˬ mvuhˇ maˬ yaˇ taiˍ hawˬ teˇ miˇ chehˇ cawˇ g'a, mvuhˇ chehˇ. Hk'e te ngaˬ hpehꞈ pawˬ pawˬ maˬ lo oˇ ve maˇ shiˍ lawˉ ma ve naˬ shehˍ naˉ ve, awˬ shu kehˬ hk'a naˉ maˇ shiˍ lawˉ pawˬ le naˬ shu naˬ k'oˆ lawˉ ma ve hpaˇ hk'a hk'aw chehˇ, ngaˬ hehˉ liˇ teˇ geh maˇ chehˇ leh, hk'e te ve htaˇ mvuhˇ miˇ chehˇ liˇ teˇ geh maˇ chehˇ, yehˬ a cuˬ lo hk'a mvuhˇ miˬ lo ve, ngaˬ hpehꞈ pawˬ pawˬ ngaˬ nyi awˬ teˇ geh chehˇ leh, naˬ nawˬ hpaˇ leh, mvuhˇ teˇ pawˆ g'a chehˇ la yaˇ hk'e te leh cuˬ hk'a la mvuhˇ miˬ lo a nawˬ, ngaˬ hehˉ liˇ teˇ pawˆ teˇ geh maˇ chehˇ, teˇ miˇ hk'aw leh maˇ chehˇ leh, aˬ miˍ laˇ liˇ ngaˬ hpehꞈ pawˬ leh laˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hpehꞈ pawˬ pawˬ ngaˬ nyi a. Hk'e te ngaˬ hpehꞈ pawˬ pawˬ liˇ piˇ ve leh hk'e te, ngaˬ pa ngaˬ yeˬ liˇ shawˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te ve ngaˬ leh hpehꞈ sheˍ yaˇ leh hk'e te, aˬ miˍ cawˬ la chehˇ ve liˇ, ngaˬ hpehꞈ liˇ teˇ kaˇ chehˇ hk'e te ngaˬ hpehꞈ pawˬ leh liˇ teˇ miˇ hk'aw chehˇ leh g'uˇ g'a chehˇ leh lo, hk'e te ngaˬ hpehꞈ pawˬ pawˬ maˇ oˇ hpaˇ miˇ shiˍ ve lo chehˇ, ngaˬ awˬ to laˇ liˇ hk'aw chehˇ leh, hk'e te teˇ geh maˇ chehˇ hk'e te ngaˬ aˬ meh liˇ teˇ pawˆ yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ piˇ ve, hk'e te ca dawˇ mawˇ e dawˇ haˍ tuˬ cawˬ hk'e maˇ hkawˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇ geh chehˇ chehˇ yaˇ pa taw, hk'e maˇ ca dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ leh, teˇ nyi ve hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi liˇ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ lehˬ a shaꞈ g'a piˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te shaꞈ pa taw, a nyi liˇ miˬguiˬ hkawˇ lo cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ maˇ chehˇ ve a ve a teˇ pawˆ, a nyi G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh, yawˇ haꞈ cuˇ leh, gu laˬ hehnˇ laˬ leh lawˬ laˬ sheˍ teˇ ceuˬ leh leh, hk'e te teˇ nyi a nyi a shaꞈ leh ve sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ yuˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ lo htaiˍ hkawˇ sheˍ haꞈ g'a leh, g'a chehˇ tuˬ yaˇ leh k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw kuˉ laˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve yawˇ maˇ yuˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ, teˇ nyi ve yawˇ chi baˬ sheˍ g'a hkanˍ law leh kuˉ laˬ sheˍ leh, hk'e te shaꞈ pa taw, a nyi liˇ Liꞈ hpu hk'aw kuˉ laˬ sheˍ awˬ nawˉ, k'oˆ iˉ maˇ g'a, hk'e te yuˬ yawˇ sheˍ teˇ maˇ g'a. Hk'e te shaꞈ pa taw, chi hk'e te leh tawˇ yaw sheˍ yaˇ leh ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.